සුබ උදෑසනක් කාරුණික පින්වතුනි. ඔයයන් හැම දිනම මේ අවස්ථාවේදී සම්බන්ධ වෙන්නේ ලොස් ඇන්ජලිස් නුවර ලංකාරාම බෞද්ධ විහාරස්ථානයේහි කුඳුවප්පුර 15ක් පොහොය දවස වෙනුවෙන් පවත්වන ආගමික වැඩසටහනටයි 2020 වර්ෂයේහි දෙසැම්බර් මාසයට උදා වෙන උඳුවප් පොහොය වෙනුවෙන් පවත්වන ආගමික කටයුතු සඳහායි. විශේෂයෙන්ම අද දවස පුරාවටම විහාරස්ථානයේ තුල ආගමික කටයුතු රාශියක්ම සිද්ධ වෙනවා. ලංකාරාම බෞද්ධ විහාරාධිපති අවසරයි තලංගම දේවානන්ද නායක ස්වාමීන්ද්‍රයන් වහන්සේගේ අවවාද අනුශාසනා පරිදි විහාරස්ථ පූජනීය මහා සංඝරත්නයත් දායක පින්වතුන් හැම සිළු දෙනාමත් එකට එකතු වෙලා මේ කරන උදාර පින්කම් වලින් බලාපොරොත්තු වෙන්නේ සමස්ත ලෝකවාසී ජනතාවටම නිදුක් නිරෝගී චිරජීවන සම්පන්නිය ආයුරාෝග්‍ය ආදී නිදුක් නිරෝගී චිරජීවන සම්පන්නිය ප්‍රාර්ථනා කරමින් ඒ වගේම උදා වෙන්නා වූ නව වසර සියලුම දෙනාට ලෝකවාසී ජනතාවටම සතුට සාමය ඒ වගේම නිදුක් නිරෝගී චිරජීවනය ආයුරාෝග්‍ය ආදී රැකවරණ සම්පන්නිය පිරි සුබ නවවසරක් වේවා යන උදාර ප්‍රාර්ථනාව සිද්ධ හිතේ ඇති කරගෙනයි මේ උදාර පින්කම් සියල්ලක්ම සිද්ධ වෙන්නේ. උදෑසන ගිලන්පස බුද්ධ පූජා පින්කම ඒ වගේම පිරිස අෂ්ටාංගික සීලේ සමාදන් කරවීම ලංකාරාම බෞද්ධ විහාරාධිපති ඒ වගේම ඉන්දියානා බෞද්ධ විහාරාධිපති අවසරයි තලංගම දේවානන්ද නායක ස්වාමීන් වහන්සේ විසින් සිද්ධ කරනු ලබනවා. විශේෂයෙන්ම යත්තන් හැම සියලු දෙනාටම මේ සියලුම වැඩ කටයුතු සඳහා ලංකාරාම ටෙම්පල් Facebook වෙබ් පේජ් එක හරහා ඒ වගේම ඉන්දියානා බෞද්ධ විහාරස්ථානයේ වෙබ් පේජ් එක හරහා කෝට්ටේ රජමහා විහාරස්ථානයේ Facebook වෙබ් පේජ් එක හරහා ඇතුළු ධම්ම USA ඇතුළු සියලුම සෝෂල් මීඩියා තුලින් ඔයත්න්ට සම්බන්ධ වීමේ අවස්ථාව තිබෙනවා. ඒ කටයුතු වලට සම්බන්ධ වෙන ලෙස ඉතාම කරුණාවෙන් යුක්තව සිහිපත් කර සිටිනවා. Dear friends in the Dhamma, today is the Unduap Full Moon Day celebration at Lankarama Buddhist Temple. Advice and the guidance of the Most Venerable Thalangama Devananda Nayaka Thera, the Chief Abbot of Lankarama Buddhist Temple and Indiana Buddhist Temple. The temple is organized various kind of religious activities throughout the day. The invoke blessing each and everyone, the wishing world peace and happiness, good health for everybody. So this morning is the first thing to observation of the 8 precepts, and also is the offering to the Buddha Puja will be conducted by the Most Venerable Abbot Thalangama Devananda Nayaka Thera. We would like to invite all of you to join the activities throughout the day. By the power of all those merits, may you be well and happy. Thank you. සුබ උදෑසනක් වේවා සියලුම සදහවත් ඔබ සෑම දෙනාටම. Good morning to all of you. සදහවතුනි ලංකාරාම විහාරස්ථානයේ සිදු කරනු ලබන පොහෝදා ආගමික වැඩසටහන මේ මොහොතේ සිට අද දවස පුරාම විවිධ ආගමික වැඩසටහන් ඇතුළත්ව
සිද්ධ කිරීමට විහාරස්ථානයේ අප සහෝදර ගෞරවනීය මහා සංඝරත්නය සංවිධානය කර තිබෙනවා. අපි සෑම දිනාටම ආරාධනා කරනවා අද සිදුවෙන මේ උතුම් පින්කම් මාලාවට අපිත් එක්ක කරුණාවෙන් සම්බන්ධ වෙන්න කියලා. ලංකාරාම විහාරස්ථානයේ සදහවත් ඔබටත් ලෝකවාසී සියලුම ජාතීන්ට සියලුම ආගමික බැතිමතුන්ට අද දවස පුරාම ආශිර්වාද ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඒ වගේම ඔබගේ ධර්ම ඥානය දියුණු කරන්නත් මේ වැඩසටහන අනිවාර්යයෙන්ම ඉවහල් වෙනවා. ඉතින් සියලු දෙනාගේම පින්වන්ත බලාපොරොත්තු සියල්ල ඉෂ්ට සිද්ධ කරගන්න පුළුවන් තවත් වැදගත් අවස්ථාවක් තමයි නිවසේ සිට අටසිල් සමාදන් වීමේ කටයුතු සිද්ධ කරන එක. ඉතින් අපි සෑම දිනාටම ආරාධනා කරනවා සදහවතුන්ට බුදුරජාණන් වහන්සේට සම්බුද්ධ පූජාව පූජා කිරීමට මත්තෙන් අපි පිරිස අටසිල් සමාදන් කරවීමේ කටයුතු සිද්ධ කරනවා. ඉන් අනතුරුව තමයි අපි සම්බුද්ධ පූජාව පූජා කිරීමේ කටයුතු සිද්ධ කරනවා. ඉතින් අද අතිගෞරවනීය මහා සංඝරත්නයේ මේ අවස්ථාවේදී බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා ගිලන්පස පූජා කිරීමේ කටයුතු සිද්ධ වෙනවා. ඉන් අනතුරුව තමයි අප ඔබ අටසිල් සමාදන් කිරීමේ කටයුතු සිද්ධ කරන්නේ. ඉතින් මම ආරාධනා කරනවා සියලුම දෙනාට අපිත් එක්ක එකතු වෙන්න කියලා අද ලංකාරාම විහාරස්ථානයේ සිදුවෙන මෙම ඊ타මත්ම ආශිර්වාදාත්මක පින්කම සමග ලෝකයේ විවිධ රටවල් අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙනවා. ලක්ෂ 3කට වඩා අධික ප්‍රමාණයක් ඉන්දියානා බෞද්ධ විහාරය සමග සම්බන්ධ වෙනවා. ඒ සෑම කෙනෙක්ම වාගේ අද මේ පින්කම් මාලාවට දවස පුරාම ඉන්දියානා බුද්දිස්ට් ටෙම්පල් Facebook page එක සහ ඉන්දියානා විහාරස්ථානයේ ඒ සියලුම page සමග එකතු වෙනවා ලංකාරාම විහාරස්ථානයේ ඔබ සමග වගේම. ඉතින් අපි ආරාධනා කරනවා සෑම දෙනාටම අපිත් එකතු වෙන්න කියලා. දැන් අපි සියලු දෙනාම අටසිල් සමාදන් කිරීමේ කටයුතු සිදු කරන්නයි සූදානම් වන්නේ. Dear Dhamma friend, now I am going to observe 8 precepts. This is a very good time to practice 8 precepts. I would like to invite all of you on behalf of the Lankarama Buddhist Temple. Please join us. Before going to observe 8 precepts, please sit in a comfortable position. And bring your palms together. Please say sadhu 3 times. Sadhu, sadhu, sadhu. And now recite Namo Tassa 3 times. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saranam gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi. Saṅgham saraṇaṃ gacchāmi. Sangham saranam gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammam saranam gacchāmi. Dutiyampi saṅgham saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi sangham saranam gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammam saranam gacchāmi. Tatiyampi saṅgham saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi sangham saranam gacchāmi. පානාති පාතා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි. Pānātipātā vīramani sikkhapada samadhiyāmi. අදින්නාදානා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි. Adinādāna
කාමේසු මිච්ඡාචාරා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි කාමේසු මිච්ඡාචාරා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි මුසාවාදා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි මුසාවාදා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි සුරාමේරය මජ්ජපමා දට්ඨානා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි සුරාමේරේ මජ්ජපමා දත්තානා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි විකාල භෝජනා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි කාල භෝජනා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි නච්ච ගීත වාදිත නච්ච කීතවාදි විසූක දස්සන විසුක දස්ස මාලා ගන්ධ විලේපන මාලා ගන්ධ විලේපන ධාරණ මණ්ඩන ධාරණ මණ්ඩල විසූක නට්ඨානා වේරමණී විසුක දත්තානා සික්ඛාපදං සමාදියාමි සික්ඛාපදං සමාදියාමි උච්චාසයන මහාසයනා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි උච්චාසය මහාසනා වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි තිසරණේන සද්ධින් අට්ඨාංග උපෝසත සීලං ධම්මං සාදුකං සුරක්ඛිතං කତ୍වා අප්පමාදේන සම්පාදේත සාදු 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 දැන් සියලු දෙනාම සීලවන්තව ගුණවන්තව ඉඳගෙන බුදුරජාණන් වහන්සේගේ උතුම් නවරහදී බුදු ගුණයන් සිහිපත් කරමින් මා සමග පළමුව තිසරණ නමස්කාර කරලා බුද්ධ ආසනය මත තැන්පත් කර තිබෙන සියලුම ගිලන්පස බෙහෙත් ආදී සියලුම පූජාවන් ඔබත් මගේ ශාන්තිනායක බුදුරජාණන් වහන්සේගේ උතුම් බුදු ගුණයන් සඳහා අපි උදෑසන සම්බුදු පූජා වශයෙන් පූජා කරනවා පූජා වේවා මෙන් ජනිත කර ගන්නා උතුම් උදාර පුණ්‍ය සම්භාර ධර්මයන් ඔබ සෑම දෙනාම ලෝකේ ජීවත් වෙන සියලුම දෙනාට සතා සිව්පාව සබහා දහම ඇතුළු සියලු සත්‍යෝ සූපත් වේවා කියන ප්‍රාර්ථනාවෙන් බුදුරජාණන් වහන්සේගේ උතුම් ගුණයන් තුලින් ලැබේවා කියලා හැමදෙනාම සිහිපත් කරගෙන මා සමග බුද්ධ වන්දනාව සහ සම්බුදු පූජාමය කටයුතු සිද්ධ කරන්න කවුරුත් සූදානම් වෙන්න පහසුවෙන් වාඩි වෙලා තමන්ගේ පංචස්කන්ධය සැහැල්ලුවෙන් තබාගෙන තමන්ගේ දෑත නළලේ තබාගෙන ජීවමාන බුදුරජාණන් වහන්සේ ස්වාසු දහසත් ධර්මස්කන්ධය ආර්ය උතුමන් වහන්සේලා නමස්කාර කරනවා නමස්කාර වේවා කියලා සිතාගෙන සෑම දෙනාම මා සමග බුද්ධ වන්දනාව සිද්ධ කරන්න. Dear Dhamma friend, now I am going to do Buddha Puja and Buddha Vandana. I am going to offer fragrant flowers, incense, candles, and different kind of medicine beverage for the Lord Buddha's qualities. Please sit in a comfortable position and relax your body and mind. Bring your palms together and say sadhu again 3 times. Sadhu, sadhu, sadhu. Please join with me with metta. Namo tansa bhagavato arahato samma sambuddhansa. Namo tansa bhagavato arahato samma sambuddhansa. Namo tansa bhagavato arahato samma sambuddhassa.
ඉතිපිසෝ භගවාරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විජ්ජාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදෝ අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරති සන්තාදේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති ස්වාංඛාතෝ භගවතා ධම්මෝ සන්දිට්ඨිකෝ අකාලිකෝ ඒහි පන්සිකෝ ඕපනයිකෝ පච්චන්තං වේදිතම්බෝ විඤ්ඤෝ හීති සුපාටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ උජ්ජුපාටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ ඥාය පටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක සංඝෝ සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතෝ සාවක යදිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි අන්ත පුරිස පුංගලා ඊස භගවතෝ සාවක සංඝෝ ආහුනේයෝ පාහුනේයෝ ධම්කිනේයෝ අංජලි කරණි අනුත්තරං පුඤ්ඤං කෙත්තං ලෝකං සාති සාදු සාදු සාදු. And now, dear Dham friend, I am going to offer candles, flowers, pure water, medicine and others, our Lord Buddha's qualities. Please recite after me. First I am going to offer candles for the Lord Buddha qualities. Ganasarampaditena Dipena Thamadansina Tiloka Dipang Sambuddhang Pujayami Tamonodang. Flower offering. Pujemi Buddhang Kusumena Nena Punyena Metena Labhami Mokkang Uppamilayati Yathai Dhamme Kayo Tatayati Vinasa Bhavang. Offering pure water. Adivasetu no bante Paniyan parikampitan Anukampang padaya Patiganhatu muntamang
offering medicines. Adivasetu no bante besanjang parikampitang anukampang upadaya patiganhatu muntamang. Offering others. Adivasetu no bante Samban sandhaya pujitang anukampang upadaya patiganhatu muntamang. Adivasetu no bante Samban sandhaya pujitang anukampang upadaya patiganhatu muntamang. Adivasetu no bante Samban sandhaya pujitang anukampang upadaya patiganhatu muntamang. Vandhami cetiyan sambang Sambatani supatintitang Saririka dhatu mahabodhing Bundarupang sakalan sada Yansa mule nisingnowe Sambari vijayannaka Panto sambang yutan santa Vande tang bodhipadapang Kayena vaca cittena Pamadena maya katang Acchayang kama me bhante Buripanya tathagata Akasattha ca bummanta Devanaga maindika Punyantang anumodinva Cirang rangkantu loka sasanang Idhamme nyatinan hotu Sugita untu nyateo Idhamme nyatinan hotu Sugita untu nyateo Idhamme nyatinan hotu Sugita untu nyateo. Sadhu, sadhu, sadhu. Now I am going to expert with you. My parents and your parents, please join me with me. Dasama se ure kanva
සේසි උද්ධිකාරණං ආයුදීඝං වස්ස සතං මාතුපාදං නමාමං උද්ධිකාරෝ අලිංගිත්වා චුම්බිත්වා පිය පුන්තකං රාජමජ්ජං සුපටින්තං පීතුපාදං නමාමහං සාදු. Now I'm going to expert my teachers, your teachers, and most honorable late Abbot Bhante Sumantissa Nayakathero. This is a very special expert. Please join with me with loving kindness thoughts. Bhante Sumantissa Nayakathero not living with us, but he did the wonderful things for the Lankarama Buddhist Temple and our society. We have to respect him. We have to transfer merit to him, his circle of samsara. Bhante Alutnura Sumantissa Nayakathero is very kind monk. He is very generous monk. He has kind hearts, kind thoughts. He is always help most honorable monks, Dhamma friends, devotees with kind thoughts and kind action. Now I am going to expert most honorable Bhante Sumantissa Nayakathero and his teacher, my teacher, most honorable Bhante Alutnura Anuruddha Nayakathero teacher, later Abbot from Kotte Rajamavihara Sri Lanka, Vagasri Jnanananda Nayakathero, and our current Abbot from Kotte Rajamavihara Alutnura Anuruddha Nayakathero, and all senior teachers and senior monks. Now I'm going to expert all venerable monks. Okasadvarantena katan sambang aparadang kamata me bante okasa kamami bante. Sadhu, sadhu, sadhu. සදහවතුනි, අද උඳුවා පුර පසළොස්වක පොහොය දවස නිමිති කරගෙන නිවසේ ඉඳගෙන ඔබ හැමදෙනාගේම සෞඛ්‍ය ආරක්ෂා කිරීම සඳහා ලංකාරාම විහාරස්ථානයේ ගරුතර මහා සංඝරත්නයේ කරුණාවෙන් සංවිධානය කරමින් පවතින පොහොද ආගමික වැඩසටහනේ පළමුවෙනි අංගය වන පිරිස අටසිල් සමාදන් කරවීම සහ සම්බුදු පූජාමය පින්කම, ඒ වගේම අපවත් වදාළ නායක හාමුදුරන්ට පින් අනුමෝදන් කිරීම, එදා සිට මෙදා දක්වා විහාරස්ථානය ආරම්භ කරලා මිය පරලොව ගිය සියලුම සදහවත් දායක පින්වතුන්ට පුණ්‍යානුමෝදනා කිරීම, ඒ වගේම අද මේ මොහොත දක්වා විහාරස්ථානයේ කටයුතු සිදු කරන සියලුම මෑණිවරුන්ට, පියවරුන්ට, වැඩිහිටි සහෝදර සහෝදරීන්ට, පුංචි දූ පුතුන්ට, සියලුම පින්තුන්ට, සබහාදාමට, සතා සිව්පාවට
ආශිර්වාද පිණිස සිද්ධ කරන මේ මහා පින්කම අද දවස පුරාම සිදු වෙනවා. තව ස්වල්ප මොහොතකින් ධර්ම දේශනාමය පින්කම සිද්ධ වෙන්නේ අබන්තේ අපේ අපරැක්කේ පුණ්‍ය ශ්‍රී නායක හාමුදුරන් වහන්සේ 8යි කාලට ධර්ම දේශනාව පටන් ගන්නවා. ඉතින් අපි ඔබට ආරාධනා කරනවා අපිත් එක්ක සම්බන්ධ වෙන්න. උන්වහන්සේ මේ ස්ථානට තව ස්වල්ප මොහොතකින් අපේ හාමුදුරන් වහන්සේලා වැඩම කරගෙන එනවා. ඉතින් අද විශේෂයෙන්ම මේ සම්බුද්ධ පූජාමය පින්කමේ දායකත්වගෙන කටයුතු සිදු කළේ අපේ ලක්ෂ්මන් වික්‍රමාරච්චි මැතිතුමා, ඒ වගේම මනෝජා වික්‍රමාරච්චි මැතිණිය, දියණිය, පුතුවරුන් ඇතුළු පවුලේ සෑම දෙනා විසින්ම දරුවන්ට ආශිර්වාද කරන්න දෙමව්පියන්, ඒ වගේම මියගිය දෙමව්පියන් ඥාතීන් අපවත් වදාළ සුමදිස්ස නායක හාමුදුරුවෝ සැමට පුණ්‍යානුමෝදනා කරන්න. ඒ වගේම මේ විහාරස්ථානයේ දියුණුවට විවිධ පින්වතුන් විවිධ ආකාරයෙන් දායකත්වයේ ලබා දුන්නා දෙනවා වගේම ලක්ෂණ වික්‍රමාරච්චි මහත්මයා අනෝජනෝන අති විශාල සේවාවක් මේ විහාරස්ථාන වෙනුවෙන් ලොකු හාමුදුරුවෝ සමග එකතු වෙලා විවිධ පින්කම් සිද්ධ කරන සදහවත් පින්වතුන්, ඒ වගේම ඇමරිකාවේ විහාරස්ථාන වලට බුද්ධ ප්‍රතිමා වහන්සේලා විහාර මන්දිරයට පූජා කිරීම, ඒ වගේම අනිත් විහාරස්ථාන වලට වගේම සදහවතුන්ට බුද්ධ වන්දනා කරන්න බුදු පිළිම වහන්සේලා පූජා කිරීම ආදී විවිධ කටයුතු රැසක් සිද්ධ කරන දායක පින්වතුන්. ඉතින් සෑම විහාරස්ථානයක් වෙනුවෙන් මම තාමත්ම ගෞරවයෙන් එයත්න් සිහිපත් කරමින් එයත්න්ට ආශිර්වාද කරන අතර ලංකාරා විහාරස්ථානයේ දායකත්වයේ දැල්ලා කටයුතු සිද්ධ කරමින් සිටින අපේ ලක්ෂ්මන් වික්‍රමාරච්චි මැතිතුමාට, අනෝජන මහත්මියගේ දරුවන්ට අපි ප්‍රාර්ථනා කරනවා එළඹෙන අලුත් අවුරුද්ද නිදුක්ක නිරෝගී හොඳට කටයුතු සිද්ධ කරගන්න වාසනාව, ශක්තිය, ධෛර්යය ලැබෙන්න කියලා. ඒ වගේම දෙමව්පියන්ට මිය ගිය නිවන් සුව ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ලොකු හාමුදුරන්ටත් නිවන් සුව ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඒත් බුදුන් දැක නිවන් දකීවා කියලා අපි සාදු කියලා ප්‍රාර්ථනා කරමු. ඒ වගේම දරුවන්ගේ අධ්‍යාපන කටයුතු ආදී සෑම දෙයක්ම, ව්‍යාපාර කටයුතු සෑම දෙයක්ම හොඳට සිද්ධ කරගෙන සම්බුද්ධ ශාසන විසර සේවාවක් සිදු කරන්නේ යත්තන්ට ශක්තිය, ධෛර්යය, නිරෝගී සුවත් ලැබේවා කියලා මම ඊ타ත්ම කරුණාවෙන් ලංකාරාම විහාරස්ථාන වෙනුවෙන් ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඉතින් අද විශේෂයෙන්ම ධර්ම දේශනාමය පින්කමේ දායකත්වගෙන කටයුතු සිදු කරන්නේ මේ විහාරස්ථානයේ අලුතුන් ගොඩ නැගූ දානශාලාව ආදී විවිධ කටයුතු සඳහා වර්ෂ ගානක් තිස්සේ දායකත්වයේ දරමින් කටයුතු සිදු කරන, ඒ වගේම කලක් තරුණ සංගමයේ සභාපතිවරයාගෙන් කටයුතු සිදු කරපු අපේ ප්‍රසන්න ගුණවර්ධන මහත්මයා තමයි ධර්ම දේශනාමය පින්කමේ දායකත්වයේ දරන්නේ. මේ පරිලෝක ගිය මෑණියන් ඇතුළු ඥාතීන්ට පුණ්‍යානුමෝදනා කරන්න. ඉතින් අපි ඒ පින්කමත් තව ස්වල්ප මොහොතකින් සිද්ධ කරන අපි ඔබට ආරාධනා කරනවා අපිත් එක්ක රැඳී සිටින්න සියලු දෙනාම ඒ සම්බුද්ධ ධර්ම දේශනාමය පින්කම සඳහා. ඉතින් ඔබට මා ආශිර්වාද ප්‍රාර්ථනා කරනවා සියලු දෙනාම නිදුක් වේවා, නිරෝගී වේවා, සුවපත් වේවා. ලංකාරාම විහාරස්ථාන සිදු කරන සෑම පොදු මහත් කටයුත්තකටම දායකත්ව දරුව ඔබට ආශිර්වාද ප්‍රාර්ථනා කරන අතර ඉදිරි කටයුතු සමග අපිත් එක්ක අත්වල බැඳගන්න කියලා කරුණාවෙන් ඔබට මා මේ අවස්ථාවේ ඉල්ලා සිටිනවා. ඉතින් දැන් අපි තව ස්වල්ප මොහොතකින් ධර්ම දේශනාව ආරම්භ කරනවා. ඔබ සෑම දිනාටම තෙරුවන් සරණ ප්‍රාර්ථනා කරනවා. Dear Dhamma friend, 8:15 we are going to start Dhamma sermon. Today, Most Honorable Bante Aparake Punjaratana Nayaka Thero is going to conduct Dhamma sermon, sponsored by Mr. Prasanna Gunawardana Mahatma for the Dhamma Desana, and also morning Buddha Vandana and offering puja is sponsored by Mr. and Mrs. Lakshman Vikramaracci and family members. They would like to transfer marriage, departure their parents and late Abbot Bante Sumandissanayaka Thero. Before going to finish this blessing ceremony, I would like to give very short Lord Buddha's message all of you. Dear Dhamma friend, health is the greatest gift. Contentment is the greatest wealth. A relative friend is the best relative. Nibbana is the greatest bliss.
These are very important message for all of you, not only Buddhist followers. These messages are good for all human beings. Do you want to be happy? Do you want to continue this life with happy and healthy? Please think good and do good. They are always bring to happiness. Happiness, I need, you need. Good luck, I need, you need. Good healthy mind, I need, you need. We need them. Do you like them? Do you need them? Think good, do good. They are always bring to happiness. Thank you very much. Have a blissful day. Now we are going to start Dhamma sermon by English. Dhamma sermon going to conduct Bhante Nayaka Thero. Please say sadhu 3 times. Sadhu, sadhu, sadhu. I'm going to bless you triple gems. Buddhu sarana viva sadham sarana viva sangha sarana viva metung saraning jayama viva Buddhu sarana viva sadham sarana viva sangha sarana viva metung saraning jayama viva sadhu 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 සෑම දිනාටම තෙරුවන් සරණයි. May the holy triple gem bless you and protect you. Please stay with us. Now we are going to start our morning first Dhamma sermon. සියලු දෙනාම පිට එක්ක රැඳී සිටින්න.
පූජනීය හාමුදුරන් වහන්සේලාගෙන් අවසරයි. කාරුණික සදැහැති පින්වතුනි, අද දිනේදී ලංකාරාම විහාරස්ථානයේ මුදුවක්පුර 15ක් පොහොය දිනය නිමිති කරගෙන පවත්වනු ලබන සීල සමාදාන ව්‍යාපාරය සිද්ධ කරන්නේ. මේ වෙලාවේදී ධර්ම දේශනාව පවත්වනු ලබන්නේ සන්වැලි මෛත්‍රී විහාරාධිපති අවසරයි ආචාර්ය අපරැක්කේ පුඤ්ඤසිරි අපේ ගෞරවනීය නායක හාමුදුරුවන් වහන්සේ, විහාරස්ථානයේ විහාරාධිපති ස්වාමීන්ද්‍රයාණන් වහන්සේ වෙනුවෙන් මම මේ අවස්ථාවේදී ධර්ම දේශනාව පවත්වන හැටියට අපේ ගෞරවනීය නායක හාමුදුරුවන් වහන්සේට ඉතාමත් ගෞරව නමස්කාර පෙරටුව මේ වෙලාවේදී ආරාධනා කර සිටිනවා. නමෝ තස්ස භගවතු වරහතෝ සම්මා සංබුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතු වරහතෝ සම්මා සංබුද්දස්ස. නමෝ තස්ස භගවතු වරහතෝ සම්මා සංබුද්දස්ස. Homage to the Blessed One, the Worthy One, and the fully enlightened One. Dear venerable members of the Mahasangha, Venerable Devananda, newly appointed Chief Abbot of this temple, today being the Unduap full moon day celebration here at Lankarama Institute, you have organized a precept observance retreat throughout the day. And here in the morning, just beginning the first Dhamma talk today. And before I begin my Dhamma talk here, first of all, we have to congratulate Venerable Thalangama Devananda, who is newly appointed as the Chief Abbot of this beautiful temple, Lankarama Buddhist Institute. And we congratulate him, and we have a good relationship with Venerable because he hails from the Kotte Rajamaha Vihara in Sri Lanka, which is the headquarter of the Kotte chapter of the Siam Mahanikaya, Siamese sect. And the present Mahanayaka Thera of that chapter is none other than Venerable, Most Venerable Itayapana Dhamma Lankara Mahanayaka Thera, my monastic teacher, and so we have a very
close relationship with, we belong to the same temple lineage, so we have close relationship with Venerable Devananda. And also at this moment I remember Venerable Alutnuwara Sumanatissa Nayaka Thera, who passed away a year ago, little more than a year ago, I think. That Venerable is also was from the same same temple lineage. Anyway, so I'm really privileged and honored today to be here, and I'm so happy to be here to deliver this Dhamma talk here in this Lankarama Buddhist Temple, in this beautiful shrine room. So we wish Venerable Devananda, we wish him all success in this temple, to help the people to act in good heart for the benefit of the many, as he has been doing in Indiana and in Sri Lanka and elsewhere. May he have long life, good health, and all kinds of positive things, positive energy to continue his services at this temple. With that wish, let me see who is going to sponsor the Dhamma talk here in this morning. It is Mr. Prasanna Gunawardana and family. Mr. Prasanna Gunawardana and family, in loving memory of the beloved parents, Mr. Gunapala Gunawardana and Mrs. Beatrice Jayasinghe Bandara. In loving memory of parents, Mr. Prasanna Gunawardana and the whole family is today sponsoring this Dhamma Deshana, Dhamma talk here at the temple. So let us make a wish at the beginning. By sponsoring this Dhamma sermon, Dhamma talk, and allowing many people to listen to the Dhamma, may your parents, Mr. Gunapala Gunawardana and Beatrice Jayasinghe Bandara, may your parents be able to shorten their journey in the samsara, and ultimately may they be free from suffering, and may they attain supreme bliss of Nibbana. Keeping that thought in mind, let us start the Dhamma talk. Today, being the Unduap full moon Poya day, because of the Unduap full moon Poya day, December, the last month of the calendar, the significance and important events that took place on this full moon day, maybe you have discussed it in the morning. I'm not going to pay attention to those things since I have only limited time. The topic that I chose today to share with you is one of the great suttas that the Buddha delivered when he was in India, when he was alive. The title of the sutta is Oga Tarana Sutta, Crossing the Floods. The very first sutta, very first sutra of the Samyutta Nikaya. Based on this sutra, I will focus on certain things which are important, that comes up in this sutra, important things, important themes we will discuss in this Dhamma talk. So the sutra begins with a arrival of a deity, a devata. At the middle watch of the night, a devata, a deity, comes to where the Buddha was, and he asked a question from the Buddha. He asked, "Sir, how did you cross the flood?"
How did you cross the flood? And then the Buddha answers, I crossed the flood neither standing nor swimming. Neither standing nor swimming, I did cross the flood. And then the deity was a little puzzled at this answer. He was not clear. He did not get it. And then again, he raised the same question to clarify what the Buddha meant. He asked again, but in what way did you cross the flood, neither standing and nor swimming? How did you cross the flood, neither standing nor swimming? And then the Buddha gives a very short answer to his question. The Buddha says, when I came to a standstill, my friend, then I sank. But when I struggled, then I got swept away. When I struggled, when I strived too hard, I got swept away from the flood. But when I stopped or when I kept standing, then I got drowned. I sank. That's it. In the sutra, very short and very concise answer. Perhaps you find here very important terms like the flood and neither standing nor swimming. These are very important terms, very important concepts that we need to clarify. We need to have more information. Maybe in somewhere else in the Therapeutic, in the canon, we might be able to find answers for these things. But in this particular sutra, it comes to an end with that. And then the deity says, oh, in my life I found a venerable Brahmana. He used the word Brahmana. In my whole life I found a venerable Arahant who had not strived, who had not keep standing, and that way he has crossed the floods. With that note, with that verse, the sutra comes to an end. So here, my intention in this Dhamma talk is to look at this thing more precisely. In the Theravada Buddhist tradition, we have the commentaries, what you may call Attakatha or commentaries. So the commentaries give certain hints. The commentary on this particular sutra goes on to describe what is flood and what do you mean, what it meant by standing still and swimming or striving, these terms. So without the help of the commentaries, actually, we cannot understand the real meaning of the teaching in here. So first thing is to look at the word ogha. The word used is the ogha. Ogha means the flood. Ogha means flood. So the analogy or the metaphor here is flood. According to Buddha's teaching, usually we are caught up in, all human beings are caught up in flood in the samsara. Samsara itself is a flood. So we are submerged in the samsara, the sansaric flood.
So ogre in that sense is the cycle of birth and death. And once you get submerged in there, what happens is the flood does not allow us to rise up to the higher states like Nibbana. Once we are submerged in the flood, we are unable to rise up. We are unable to escape from the flood and find the freedom, Nibbana. That is the idea in ogre, in here. And elsewhere in the Buddha's teaching, usually 3 or 4 types of ogres, 3 or 4 types of floods are mentioned. Basically 3, but when it comes to commentarial period, another one is added and it has become 4. So there are 4 floods. Most of you might have heard of these things, but it's better for us to pay attention to these things here based on this particular teaching, particular sutra. The very first ogre, very first flood that we are submerged, that we are carried away, that we are swept away by, is the Kama ogre. The literal Pali word is Kama ogre. Kama ogre means the flood of sensuality. We have a desire and lust for 5 courts of sensual pleasures. Usually in Buddhism, everywhere we find these things listed as Pancha Kama Guna, the 5 courts of sensual pleasures. They are form, sound, smell, taste or flavors, and touch. We have the lust, we have the desire, we have the attachment to these 5 things. We get attached to forms, beautiful forms, rupa, and also pleasing sounds, good smells, good taste, and good touch, pottabha. These 5 things collectively is an ogre. Ogre means flood. So it's just like we are caught up in a flood. Sensual pleasures make us vulnerable to many bad things. Once you get attached to these 5 things, usually we all are attached to these 5 things. So we are caught up in a flood in that sense. Kama ogre, first one. Once we have this strong attachment to these 5 things, it is a cord, it's a string. We are attached to the string, we are attached to the cord, and we cannot escape. So in our day-to-day life, even we see suffering is there because we are so attached to these 5 things. Or the other thing is, sometimes we are attached to these 5 things, and also we are trying to avoid the bad things. If we have a bad smell, if we have a bad taste, if we get bad sound, we have aversion to those things. We are going to get rid of those things. So there is a constant battle in us to seek for pleasures and to avoid the non-pleasures, avoid the unhappy states.
So this thing, the Buddha says, this is the first ogre, this is the first flood that we have to cross. And the second one, the Buddha says, bhava ogre. Bhava means the existence, the flood of existence. We have a craving, we have a desire, attachment to be born again. And also some people at the same time, they have the attachment not to be born again. So attachment for existence and attachment for non-existence. This is called bhava ogre.